Бу күннэргэ Нам улууһугар Полина Алексеева сырдык кириэһигэр анаан спортивнай фестиваль буолла. Полина Алексеева республикатааҕы инбэлииттэр обществоларыгар өр сылларга үлэлээбитэ уонна адаптивнай спорт сайдыытыгар элбэх кылаатын уурбута. Нам улууһун киинигэр ыытыллыбыт адаптивнай спорт фестивалыгар республикабыт араас улууһуттан уонна Дьокуускай куораттан уопсайа 10 команда кыттыыны ылла. Ол курдук күрэх кыттыылаахтара волейбол, олорон эрэ волейбол уонна хара баттаһыы көрүҥнэригэр күөн былдьастылар. Полина Иннокентьевна Алексеева кэриэһигэр кини өр сылларга бу инбэлииттэр обществоларыгар үлэлии сылдьыбыта уонна оттон бу биһиги Сахабыт республикабыт уопсайынан адаптивнай спорт сайдарыгар элбэх элбэх үлэтэ сүрдээх элбэх манна межулуусный спартакиадалары аан бастакынан тэрийбит киһи бэйэтэ уруккута эмиэ спортсмен этэ элбэх Россия таһымнаах күрэхтэһиилэргэ элбэхтэ бастаабыта. Кини аатын үйэтитэр сылтан бу биһиги маннык фестиваль тэрийдибит. Икки күннээх долгутуулаах үс көрүҥҥэ күрэхтэһии түмүгүнэн үһүс миэстэ Дьокуускай куорат, иккис миэстэ Амма улууһун уонна бочуоттаах бастакы миэстэ Нам улууһун хамаандалара буолан кыайыы пьедесталын үрдүк чыпчаалыгар тахсан наҕараадаланнылар. Биһиги то хамаандабыт бары тэрээһиннээхтик, үчүгэй баайдык кытыннылар диэххэ наада. Ол түмүгүнэн бу кубок тутан турабыт. Волейболга подаҕа биһи иккис миэстэ буоллубут. Аарымҥа биһи элбэх баҕайы дьоммут оттон миэстэлэстилэр, эмиэ призовой буоллулар диэхпин баҕарабын. Өссө даҕаны маннык түмсүүлэр, күрэхтэр өссө да буола турдуннар. Биллэрин курдук, маннык тэрээһиннэр ыытыллаллара Саха Республикатыгар адаптивнай спорт сайдыытын көрдөрөр. Бэлиэтээн эттэххэ, Полина Алексеева сырдык кэриэһигэр анаммыт спортивнай фестиваль сыл ахсын ыытыллар буолуоҕа. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.